Ghulâ sampè' mangkèn kan ta' patè dhep-ngèdhebbhi ka bhânten orèng, kenapa? Terro nèka, Mbak? Karena orèng ghuru ghulâ mon matè ta' kèra èdhep kèya ka ghulâ, ta'. Palèng ghun nangès, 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 bârâ, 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 bârâ. Sat katè lo èpamit ka roma ro kan, iyâ, iyâ. Oh, atowat. Aduh. Aduh. Wah, anu, katè la, èpangapa? Anu, èpamit, Pak. Ya, aduh, Allahu Akbar. Aduh, atowat, atowat, iyâ. Ya, ghun atowat, iyâ. Alah, apa atowat? Jhâ' ta' nolong, iyâ, jhâ'. Adâ, entar ka kobhurân. Entar ka kobhurân mè' pas ngajhi, yâ. Jhâ' ghun nyambi kembhâng bân aèng. Nah, ghun èsèram, deh. Oh, molè la, Pak. Eppa'na lè dinah kadhibi'. Embu'na lè dinah kadhibi'. Adâ mè' pas bâdâ sè ngajhi, jhâ' malarat. Bhender. Dâpa' ka roma bânnè enga' ka sè matè. Arowa pagghun pèkkèrèn, tahlilan tako' bânnya' orèng. Dâ' remma jhuko'en siyapa panjhâ.